into ozithandayo uyichitheka konzo uthi noma uqhela uthetha kodwa uthetha konzo elente konzo yokuthandaza konzo yomntu azigocagcoce kuThixo ancokole nayo sikule nkonzo ke yesibini inkonzo apha namhlanje sifumanisa into yokokuba kukwisicelo esenziwa nguZebhedi uza nesicelo ke into ebalulekileyo athi umntu xa icela into itsho nencwadi icela into ngokuphe ingekasuswa kuwo uza ke nesicelo sokokuba uzocelela unyana bana bakhe ucelela uYakobi noYohane okokuba omnye abe ngasekhohlo omnye abe ngasekumele uzuqonde ke kakuhle into yokokuba akambanga ecaleni akuthetha naye ecaleni uthetha naye sikhona ihlwele bekhona abafundi bakaYesu ithi incwadi ngeli xesha esiza nesi sicelo abafundi bakaYesu balishumi eBhayibhileni sazi abafundi bakaYesu abalishumi elisibini xa ifika kubo ke uYesu amjonge njengesidele into yokucela ukuba Nkosi abe ngasekumele omnye abe ngasekhohlo uthi uyayazi nale nto uyicelayo okokuba uyakwazi ukuyisela na indebe yam bathi bona ewe siyakwazi uyenza uthi ke xa ithetha ngokukhawuleza ibeka ke eli lizwi emva kokuba elaphendule ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe ngumkhonzi wenu nofuna ukuba ngokuqala makabe sisicala sabo bonke kuba uye waxambisana nabafundi bakhe bazathi into yoba abayiva kakuhle le nto yokuba kubekho abantu abazocela ukuthi abahlale kubo kumkani bukaThixo yamvisa kakhulu loo nto iza ke okokuqala kule ndawo yokokuba ngubani uZebhedi uthethwa ngoonyana bakhe ababini uYakobi noYohane esibhalweni sazi into yokokuba uYakobi bathathu eBhayibhileni kukho uYakobi ongunyana kaZebhedi kukho uYakobi ongumntakoYesu kubekho uYakobi futhi umfazwe yabona igama lakho uTeophilus unonyana wakhe onguYakobi kuze kubekho uYohane ongunyana kaZebhedi uYohane babili eBhayibhileni kukho uYohane uMbhaptizi ngulo walungiselela ubizo lukaKristu woMbhaptizi kubekho uYohane uMpostile ithi loo nto bohlukene abaYohane uYohane uMbhaptizi uyise wakhe
xa kuthethwa kahle ngayo kuthiwa nguZakhariya. Unina nguElizabeth. Ize uYohane lo kuthiwa ngumpostile yena uzalwa nguZebedi. Unina uSalomo. Umahluko ke mkhulu apho kuba uZebedi ithi incwadi kaThixo ibiyindoda ebeyikade isebenza ngenhlanzi, umsebenzi wakhe bikuloba inhlanzi. Le indoda inguZakhariya, unina uyise walo mfana uYohane, yena umsebenzi wakhe bingumbingeleli omkhulu, mbingeleli ebemhloniphile uThixo. Kuza ke umuntu onjalo uzokucela into yokuba abantwana bakhe bangahlala noYesu ebuqhaqhalweni bukaThixo. Kuba into emzisayo kuthiwa indoda ibisisityebi, ibiyindoda eziqondayo ukuthi noko ngala madoda athi xa kuthethe kuvakala into yoba kuthetha indoda enemali. Iza le ndoda ithembile kuba isazi ukuthi mhlawumbi icinga uYesu utshilo, icinga into yoba uYesu uyathengeka ngemali engenamsebenzi. Yabantu abangexesha isiza indoda esisityebi iza kuba isazi ukuthi uzawuthi wakuthetha ithethe kuYesu, uYesu akhawuleze afe. Ufuna into yokokuba omnye bengabo ufuna futhi utshikila into abantu babona abantwana bakhe behleli phezulu ebukumkanini. Athi omnye umbhali xa ethetha athi ndibona amazulu evulekile, kuba kaloku lo mntu uzibona lapho phezulu. Yaye aba bantu ababini uYohane noYakobi nabo ithi incwadi bangabafundi bakaKristu. uYakobi uYohane ngabafundi bakaKristu. Ngexesha kubalula abafundi abalishumi bona kaloku abekho, baza notatabo bezokwenza ezo sicelo. Kodwa nabo xa kuthethwa ngabo kuthiwa bangabafundi bakaKristu, loo nto kuthiwa bangabafundi abalishumi elinesibini. Kodwa apha kwesi sahluko kuthiwa ngabafundi abalishumi kuba kaloku bona beza notata ababekho phambi bona le nto ibhungwe endlini. Kwathiwa masambe sizawudibana naye ngexesha ethile, sithi xa sifika kuye simxelele ezi ndaba kuba iindaba ezisa nabantu ziqala endlini. Okay. Zize ke ngoku apha ecaweni. Ngelinye ixesha ziza zimnandi, ngelinye ixesha ziza zimbili, ngelinye ixesha ziza zimhlungu. Kodwa iindaba ziza kumntu ongaphambili, umKristu, umpostile, kodwa funeka azamkele kuba kaloku aba bantu ngabantu bakhe beza nezo ndaba zinjalo. Bathi xa befika bazocelela loo nto. Yangathi laa mini uthi umbhali kwabakho ntombazana ithile yazocela intloko kaYohane. Kuba kaloku iye yathembisa ngexesha ibiduda intombazana yakokwabo, ithi xa ithembisa wathi uzokucela noba yintoni onoyicela ndakupha. Kwathiwa yiza. Inkathazo ke kufuna ukuthi komama. Kodwa bathetha nonina. Wathi unina uzucela intloko kaYohane. Kuba isicelo uzamile ungafuni, kodwa ithi incwadi kaThixo kwafuneka kwenzeke kuba sisicelo. Yeah.
ukushikila ibe inkosi esukileyo athi nokuhleli phansi kodwa azinto kokuba abantu bakaThixo kangengancane inkonsi esukileyo azathi nobulele kodwa cinga into yokuba aba bantu bebezile bezondubulisa bebengangxamanga bebezokubulisa ngenhliziyo zabo bezokubonga ngexesha lemisebenzi makabe umkhonzi wami ezinye zidile makabe ngexesha ugula indoda eyineqhenqa sithi isixaka esasisebenza ekitchen uba inkosi yami ibinokuya kwelalizwe lasekhaya ibinokufuna iphila kwathi kuma isixaka umuntu othathwa njengomuntu ongenayo umuntu othathwa njengomuntu ongaphumi bandini umuntu othathwa njengomuntu ongenabo abantu abaningi kodwa sami isixaka sathi uba inkosi ibifuna ukuphila ibinoya kuzwe lasekhaya yona inkosikazi yakhe yamchazela izindaba kwafuneka eye apho uneqhenqa kodwa akafuni uncedo xa ifika uza ephethe izipho wama nje phaa njengomuntu omkhulu othetha noko uze lo muntu ufuna uncedo kodwa uphakamile ithi xa imjonga inkumkani kuthiwa yaqundiswa zezipho ziziswayo kuba kaloku abanye abantu okanye abaneebhasta xa bephilisa abantu bafuna izipho mhlawumbi asinamgxeka kuba wenza into eqhelekile uza nezipho uqonda uba mandimnikise akakaphikiswa lo mntu kodwa uza nezipho kuthiwa yathi ngaba mna ndimna ndinguThixo le nto ndinako uphilisa abantu kuthiwa kwakwindoda apha yathi yima kumkani mize myeke eze lo mfo Elisha eze uthi xa esiza ke wathi ke wama nje phaa wathi hamba uyohlamba wakugqiba uhlamba awuphila kule nto nayo kodwa uthi umbhali yacaphuka kumkani yathi imilambo emikhulu iAbhane neFapare imilambo emikhulu yasekhaya kuthe le nto ibingenaliphilisa le nto umntu nje ame athi hamba uyohlamba endinyawo emcaphusile into yoba elecinga uzawuthi azoguqa awangawangise mntakakasandla enze athi ugqiba kwakho kwangawangisa mose xa umntu esiza funeka umbeka isandla buCharles umthandazele umenze yabona ke ngoku imevisa kamandi loo nto kodwa le ndoda into sike yathi ivuka ntwana hamba uyohlamba hlambuluke phine lo qhinqo lakho uthi umbhali wahamba equmbile kodwa kwakho isicaka zakhe zathi inkosi ibinzima kangakanani na into yoba uyongena emlanjeni khona ukuze uhlambuluke wacaphukiswa nale nto yoba
eziphoyo besenazo akange sithathwe kuba lo muntu umjonga njengomuntu othile umuntu ongakwaziyo ongambaliyo noba ungubani but ingxaki yalo muntu ufuna ukuphiliswa yamtyiqhenqe uyagula kodwa akafuni ukuphiliswa Thixo akusondela wancasigcama waya utakuhlamba ichincwadi kwangoko wahlambuluka kuba isicaka sithe uba ungaya kwilizwe lakwethu ungafumana ndizama ke mfundisi ukuza kuwe njengesicaka besikade sisebenzela uThixo kodwa ndifuna ungcama kuba le misisicaka ibonakaliswa nguYesu Kristu ngexesha ithi incwadi engene eJerusalem eBhethfage naseBhethani uthi uthuma abafundi bakhe into bahambani nokunafudibana neesile apho zenithi xa nifuna nilithathe bakukubani obuzayo zenithi niyafuna leyo nazo iziglasi afuneke kusini ngoku benza amantolo endlini kanti iglasi zilapha nento ukubala ike ndifuna ifoni yam mfundisi ngeke khangela ukuba ufone ukufonela ifoni ixhala uthi ke kuba kukhubani obuzayo senithi lafuneka uKristu athi xa beqalisa ngaye ebenakho ukuza ngebesiziswene ebenakho ukuza ngeemoto eziphakamileyo ebenakho ukuza ngehashe kodwa kuthiwa ihashe lona kaloku yinto yasempasweni apha ke ngoku kufuneka abantu abathe thunya kuthiwa wakhetha ke eliyisile ubiyesile yidonki mos ukuyibone nawe nalapha etawuni apha xa ihamba ubona ukuthi ilayishe imithwalo emininzi kuba yinto ethuleyo ethe cwaka isicaka ke sifaniswa naloo nto into othuleyo ngaphenduli yonke into kodwa thula athi cwaka ayazi uba uthandaza kuThixo Fundisi imini yakho ke namhlanje imini yakho le namhlanje ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu akabe ngumkhonzi wenkosi nofuna ukuba ngokuqala akabe sisicaka sabo bonke amazwi anje ngenye ixesha kuqheleke into yoba athethe umntu ethule ethixwaka ndingaboyithethe phaku endlini into okokuba kuba ufuna ingcoma ndifundise intombi ngcome ngondiphilayo kuba xa zangcoma ndithule ntethwaka mama ungubelanga ndikufa ubuya ndigxeka ndigxeke ngondisaphila yaye ke ndizazi iimpazamo zam ndikwazi uzilungisa xa zangigxeka sendithule ntethwaka unceda ntoni into yenzayo ufisa kabuhlungu lefemeli yakho indinayo wena uhleli uzondigxeka ebenje nomfo kodwa uyekile ngexesha bendiphila aweza wazothetha nam ngxaki yamaKristu sibambana ngethayimingi umKristu kasoze akuxelele mfundisi wam into yakhe ezabuphunga ngawe abathethonele yaye ngaba bantu uyabathetha umntu abantu xa uthetha into erongo ayithethi noba kubani uthetha kubantu abaqonda into yoba nabo bazawuvuma awubekho umcimbi ngawe ufakane ubone uba ngani lo mntu bunje kodwa xa kufuneka athethe into ezilungileyo ngawe unobona akasoze azithethe kuba umntu uyazazi into ezintle ozenzayo kodwa akasoze azithethe uzalinda mhla wabhubha ekhona azothetha ngawe sikule vangeli ke khona ukuze sincokole umfundisi utshilila yezo zinto
namhlanje ke kuthiwa wenzelwa ke elotheko lokuba kuthiwe kuyahamba kakuhle ntombazana uyophumla phaa emzini wakho wazi ukuthi ngexesha ukusebenza ukubulaleka kwakho kuye wayinzuzo enkosini. Thixo uzuzile nawe umzuzile uThixo. Xa kunobuzwa umfuzi uTshikile usukaphi, umfuzi uTshikile angakubalisela intoba usukaphi, senguye lo enjenjenje kukhona basuka khona, yaye ubunzima uyabazi umfuzi uTshikile, nendlela ebehamba ephila uyayazi umfuzi uTshikile. Kwenzelwa kumbulela umuntu onjalo, akathanga ke akusebenza wabuleleka ecaweni, abantu benkonzo bethetha zonke izinto wayishiya inkonzo. Yayimvuka Thixo bathula wathi xaka. Hayi usta ufika mlandile igosa konzo Tshikile. Into yokuqala wayenzayo wenza lapho ukubavumela abantwana bezekuni. Besingenantanga kule diocese lentombi. Intombi zafika zavuswa ngumfuzi uTshikile. Abantwana okamva baphume esandleni sikamfuzi uTshikile. Kusithi umfuzi uPeter ebuRichardini wale region kuba kuyadityanwa ubone nokonyulwa phaa kukhona abantwana abakaNtsondwa eSeres uphaniswe izandla kuba umfuzi uTshikile uze nabantwana. Akayeka umfuzi uTshikile. Umfuzi uTshikile uyawancama umzi wakhe ngeweekend. Befika ngomgqibelo umfuzi uTshikile ahambe ngecawe. Ebengafiki ngomgqibelo kuphela kule kwiveki ezayo athi hayi anamali epetroli kuyahlala. Besimbonelela kodwa sibonelela umuntu osebenza ngokwakhe uthi uyayikhupha uyikhuphi umfuzi uTshikile anamsezi naloo nto yeza ecaweni. Siyababulela abantwana abamfuzi uTshikile ngokuvuma kwabo uba umama wabo avume ubisi, kuba olubizo lufuna abantu abazicaka, abantu ngalo lonke ixesha ukuthi baziyathenda izinto ezibuhlungu zigqithe ngabo angaziwo. Abonelanga apho umfuzi uTshikile ndiyaqhayisa ngaloo nto kule diocese ombawo. Usta yodwa yaqala yamkela umfundisi angahlala iminyaka ethile. Kuze lapho angayihlala 3 years okanye 2 years. Uthe fika kumfuzi uTshikile wahlala iminyaka osibili samamkela umfuzi uTshikile. Samamkela andizochaza kodwa abantu babekho bayazi umfuzi uTshikile.